E mau se tupe ma le YouTube, o le tali whaingofie, o le iwe. O le nei ata, e tala noa inai, be faafefea, ona monetize the YouTube. Talo Falava, welcome to the channel. This video is how to monetize YouTube in the Samoan language for our people. E lima auala e mafai ai ona monetize le YouTube. O le a whaasua atu I lunga o le nei ata. O le auala mua, o le YouTube Partnership Program. O le auala longa lua o sponsor, lona tolu o brand deals, lona fa your own product, lona lima o affiliate marketing. O le a tātou au ili umanei vaenga lima I lunga o le nei ata. Ai, o le auala mua o le YouTube Partnership Program o te iloa to a tele o tātou tangata o te tongi lātou le YouTube o lo maua lātou tupe I lunga o le YouTube Partnership Program. Aiaiga na aiaiga mua lava e te tau ona ausia e le onga le channel te longa lea ona mafai ona te tongi mai lātou le YouTube. Auala nei mea o sponsor. O le sponsor, ia pe an whai mai le upu o le sponsor. O le tongi lea e se tangata, po se company o oe e whaalau I loa lātou au nanga, po se lātou foi mea o loo ngau sia. O le lona tolu o brand deals. E tele lava o company e lunga o le lona tolu lea. Whai se lātou tutuunga ma oe o le ona le channel. E whaalau I loa ai la lātou company. O le lona wha, o lo whaalau I loa lea, o ni au lava o loa wangau sia. Ma le lona lima, e tau tutusa ma le brand deal. A auala aiaiga o le YouTube Partnership Program. Ia o aiaiga nei. Afe subscriber, po tangata ia kiliki le subscribe button I lunga o lau channel, ma le fast fulu itula matamata. E whaaona whaingata, ai a e tō anga lava, e load ia videos I lunga o lau channel. E le umi lava e maua le afe subscriber. O le mea whawhaingata o le fast fulu itula matamata. Ai manatua o le fast fulu lea I le taimi mua. Ona e qualify loa, e tasi lava le taimi te mana o mi ai, ona e qualify. E fwale mea e pae o le YouTube Shorts, e se foi ona ia aiaiga. E maua whamanu ianga e ala le YouTube Partnership Program. Ia e hei foi mea ta o le YouTube Shorts, po o peo video po o ata pupuia, e peo le TikTok ma le Instagram. E le mana o mia le subscriber, ai mana o mia le tele o views. Ia, e aua foi la e te papole. A wai mawhai ona wha ngā lau video po la wata le na whai mua. Ona tipi la ia awa ia inga le YouTube Shorts. E tau ona awana e silia atu ma le minute le te leo le shorts. O isi auala ia na wha iloa atu e mawhai ai ona maua lau tupe through YouTube. E le mana o mia lo awai atu I le YouTube Partnership Program. Po le tele o subscriber. O tele o sponsorship deals, ma brand deals ia e maua vai taimi nei. O le to a tele o tangata, e le to a tele ni lato subscriber, po au sia foi le afe subscriber. O le tele o company, ma tangata, o loo fia whaeloa lato au nanga, ma lato o loa, o loo fia mana o mia ni tangata moni lava. E ono feso tai lako channel, ma lato au nanga, po o lato foi va ai mamao e ala I lato company. A mana o mia soani, po iai lava sa fesili ko meni mai lalo. Fesili mai, po e neo I mawhai o na whaasua atu, ma tātou feso soani ai. To recap, you don't need to be part of the partnership program to qualify for sponsorship, brand deal, affiliate marketing, or stopping you from creating your own product. Bei ona whaalawi loa atu mua, e le mana o mia lo au wai le YouTube Partnership Program, e
e te anga wa ai I nei vaenga e wha. O le sponsor, brand deals, affiliate marketing, and your own product. O le ala le sponsor. O le sponsor. O le tutongi lea oe e se tangata, po o se company, ne ia whaalau I loa se lato o loa, po o se lato au nanga. Whaata I tainga o se hotel. E mawhai ana tutongi atu e se hotel se tupe, pe a watu foi se vai yaso, po o na yaso, e te sau e whaata I tae le lato au nanga, a e mawhai ona e whaalau I loa atu, I lunga o lau channel. Na ia whaatua sina mai e foi tangata o loa matamata I lau channel, e o mai e whaata I tae mana nofo I lato au nanga. O isi temi I sponsorship deal, e whai lava ona e whaapea, a I le fia ai, e le samwhai ona e promote. O brand deals, e tele lava ina whai I company, whaata I tainga, o se I toainga ofu pe o le Nike, e o mai sai se ko deal pe fia maasina pe fia tausanga, e te ofuina so se taimi lava e puela wata ma kuolunga social media o loo e ofuina po loo e whaangaina se o loa sa ngau sia le Nike o se whai te inga whaingo fia le nā. Ua toa tele bisinisi la iti ma tangata tai toa tasi ua whaangaina le YouTube. E whaalau I loa ai la tau lava o loa. Be e te ngau sia ni mea tau lima. Be iai fo e sau company. Toa tele o tangata o mananao e I loa le tangata e ona le company. Mai la tau te fia foi. E whaatau, whaanga ina se o loa. Pe a malama e le tangata e ona lea mea tau lima po lea o loa na ngau sia. O le affiliate marketing, so o sesi lava e tele na qualify mo le affiliate marketing. A whai ele I maua sau sponsor o le brand deals. Ia e mawhai ona avea pea o e matangata e whaalau I loa, pe whai loa atu se au nanga po o se o loa. Ai maua pea lau tupe. Auala I tuainga channel po videos e tsawana whai. O le tali whaingoa fie e pule lava oe. Ai wa iai suenga ua I loa ai. I tuainga videos e ese la lau I loa ma fia e tangata e matamata e lunga le YouTube. Number 1 o vlogs. O vlogs o videos ia o asa whai so. Po whaingoa o la walu nga luenga. Po tapinanga le whanau. O le kilini po le whaingoa lo tono lo fale. O so se mea lava, e te puea o lo o whaia I aso whai so e tau o vlogs. O le lona lua, o le fitness, po le whaamalo stino. Be te alu le gym, be te whaamalo stino le auala, po ala vai toa inga whaamalo stino. O isi a koa inga channel fia ai tangata. I nei vai teimi o le tamu whai, e teo le soifua malolo ina, Lucy le tino, po o le mental health. Ia e tā wai le fitness, lona tolu o le health, po le soifua malolo ina. Ia e mawhai o na whai le fitness, wha malo stino, be e te focus I mea ai. I to ai ngā meal plan, I to ai ngā mea ai, po to tō I o au lava oe, whala au aina. Malelo na wha, mea tau finance po tupe, sefe, whaalu, o investi, auala ese e mawaile tupe, ma ia mawhai o na tamawhai loa tamaoaiga, ia o tu ai ngā videos ia o loo fia ai tangata. O le lona lima, o le whaamalo si au. Mawhai, o le pe whaamalo si au e alama le tuspa ia, po o le whaanga ina o ni tala whaafata oto, po o le whaanga ina o ni mea sa tutupu I lau o langa, po o mea loo tutupu I o langa, o isi lava tangata, e whai ma whaamalo si au I tangata, ina ia awana I whaavaivai. Pe whaavaivai le a onga, pe whaavaivai mai ngā luenga, po o le mafutanga whale a inga, like a marriage, po o le tofio o mātua, parenting,
o isi ai tu ai ngā ata o loo o whai o na fia ai le tele o tangata I lunga le YouTube. Ia e mafai foi o na whai sau channel e combine umai mea ia. Ai manatua o oi o le Samoa, launga nuu, ma launga ngana. E mafai foi o na whao ngā umai tutonu a wa o le sia point of difference. O le mea pito siri ana tāua, o le a mata loa lau channel, a mata nei loa, e le aise tau. A whaiolo e matamata mai le nei video, ua iai lau YouTube channel, pau lava o le edit, o le banner, o lau ingoa, ia o na pu e lea lau wata. O le vaenga tāua na o le a mata, o le mea pito siri na o na whainga o le a mata. Ia whai sau plan, ina ia whaapea, e whaatasi le vai aso, o na tuu sa wata I lunga. Ia le ngata foilia, ia tamo whai bea e wha wau. Whai bei o se ngaluenga. Ioe, o tātou uma e alu whaki. A ia tātou manatua, e tasi lava le teimi, e whai ai sau video e kuulunga lau channel, ia o na uma ai lea. Ua whaingo fie nei aso, a wā ua tele, ia vaenga ese, po o tools, e mawhai ana fisosoani ati oe. I le whainga o lau video, a e mana o mia, ko meni mai lalo, ia o na whaasoa te foila ia, po o ange tools, e mawhai ai o na whai lau channel. Ai se ai tā wai le whai o lau channel, o le Google po anti-Google, o le company pito sili nea on se lele lalulangi, e o na ina le YouTube. So o se video, e whai lunga le YouTube, e tele o na sue sau Google search, ia e sa wai lau video. Lona lua, e whaasoa atu wai lo tomai. E tele ia o le tomai, o lo o e nofu ma oe. Ma au, tātou umalava. Ai mana o mia o na whaasoa atu. O aso la, na o tangata na o whai a onga, tangata alo ia e mawhai o na whaasoa atu la tau tomai. A o nei o na aso, o mawhai o mai tangata uma o na whaasoa atu le tomai. A wālo whaasoa, e mawhai ai o na fo ia se whaafi tauli o lo o nofo Malaysia o uso a tangata. E mawhai foi o na whai ma whaamalo si au. E whai o na fisoa soani, o na mawai foi ni aikia fou e lesi o uso a tangata. E whaatasi lava o na e whai, a e umi o na e sele. A wa a whaapea se fulu luas futau sanga e o mai ai lava tangata e matamata ia wata. O le umi foile na o le atotongi mai ai o le YouTube, be a e qualify le YouTube Partnership Program. Ai le ngata foile a whaapea o iei sau company, po sau o lo o whalawi loa. Ia, o le avea lea ma whaalawi loa e le tatongia a wa e free le YouTube, ma o le a maua e foi au tangata whaatau I le aso ma le aso. I nei vai taimi o le taunga tau le soifuanga, se lau tā la, lua se lau tā la, so soani I lau paketi, so soani I sesi au pile tsongi. Ia o ai e tai, ia a whaapea foi o le a sili atu I lo lau ngaluenga na e whai, ia ma wailo taimi e te no whai le whale tausi lau whanau, pe e te whea luai ma e malanga ai le neila lang, ia o ai e tai. Pea mea foi ina ia mawasesi alanga tupe e sefe, ina ia mawhai o na e li taia, ma e pensione ifu, ia o loo iai lava, lau whaaputu ngā tupe mō oe lava. O le tele o taimi, tātou te pupole, ma tātou fefefe, itala, ma mea e mawhau waisi tangata. A o le fisili, ai se ai te popole e le tangata, e le o sau e tutongi lau pili, ma au mai se mea te ai. O ala mea mana o mea, internet, mobile phone, and you. Interneti, telefoni ma oe. Le aise si taimi pito sili, ilo le taimi nei, e whai ai lau channel.
Aiai se fesili, faasoa mai lalo. Until next time, tō whāsoifua, ma ia manuia au tau mawhainga uma.